Formaður Öryrkjabandalagsins segir að Reykjavíkurborg ætli að setja svo þröng skilyrði fyrir félagslegu leiguhúsnæði að öryrkjar á strípuðum bótum eigi ekki möguleika á því. Hún telur lög vera brotin. Evrópusambandið reynir nú að stemma stigu við fólksflótta frá Afríku við rætur vandans. Í fréttatímanum förum við til Níger til að skoða árangur og afleiðingar þessarar tilraunastarfsemi. Tugmilljarða greiðslur bankanna í ríkissjóð hafa nýst einstaklega vel til uppbyggingar innviða, segir fjármálaráðherra. Hann og aðrir forystumenn stjórnarflokkanna lofuðu því fyrir kosningar. Tugþúsundir mótmæltu fyrirhugaðri nafnabreytingu ríkisins Makedóníu í Aþenu í Grikklandi í dag. Lögregla beitti táragasi gegn mótmælendum sem köstuðu eldsprengjum og grjóti að lögreglu. Og íslenska handboltalandsliðið verður án tveggja bestu leikmanna sinna þegar það mætir heimsmeisturum Frakka í Köln eftir 45 mínútur. Aron Pálmarsson og Arnór Þór Gunnarsson fóru meiddir af velli í gær. Gott kvöld. Við erum aðeins fyrr á ferðinni en venjulega í kvöld vegna beinnar útsendingar frá HM í handbolta á eftir. Öryrkjabandalag Íslands gagnrýnir harðlega drög að reglum félagslegt leiguhúsnæði í Reykjavík. Formaður bandalagsins segir skilyrðin það þröng að fólk sem fær bara örorkubætur eigi ekki möguleika á að uppfylla skilyrðin. Öryrkjabandalagið hefur sent velferðarsvið Reykjavíkur borgar umsögnum drög að reglum félagslegt húsnæði þar sem fjallað um tekjuviðmið og önnur skilyrði. Í bréfi bandalagsins segir meðal annars að ekki verið betur séð en að verulegar breytingar séu gerðar frá gildandi reglum. Í bréfinu er kvarta undan skorti á upplýsingum og kalla eftir skýringum. Bandalagið bendir á að samkvæmt reglugerð frá árinu 2016 eigi tekjumörk að vera liðlega 5,1 milljón króna á ári, sem sé það sem Brynja húsjóður bandalagsins noti, en borgin miði við reglugerð frá 2013 þar sem viðmiðið er liðlega 4,7 milljónir. Borgin hafi frá árinu 2004 verið með undanþágu frá þeirri reglugerð sem setji mörkin við 77,5% af þeirri fjárhæð sem eru það hámars árstekjur upp á tæpar 3,7 milljónir króna. Það er orðið eiginlega algjörlega lífsins ómögulegt fyrir fatlað fólk eða manneski með 75% örorkumat að komast þarna inn inn á biðlista til dæmis. Þuríður Harpa segir þetta eiga við fólk á strípuðum tekju frá Tryggingastofnun sem hún bendir á að séu 50-60% lægri en við með stjórnvalda framfærslu. Hún segir að með þessu sé borgin að úthýsa þessum hópi. Nákvæmlega það. Þetta þýðir þá. Þetta mjög alvarlegt því að ég veit eiginlega ekki alveg hvar þessum hópi, hvar hann á að geta haft húsaskjól ef það er ekki hjá félagslega kerfinu. Og þarna er, eins og segir, ekki einhver fólk að útiloka þá fatla fólk til dæmis og öryrkja og sjúklinga til dæmis sem á þetta er það fólk sem þeir sem sækja helst félagslegt húsnæði. Þuríður Harpa segir það breyta miklu ef borgin styttist við sömu viðmið og Brynja húsjóður ÖBÍ og hún býst við að funda verði með Reykjavíkurborg því verið sé að brjóta lög að hennar mati. Heiða Björg, formaður Öryrkjabandalagsins segir að til standi að þrengja tekju viðmið og önnur skilyrði fyrir félagslegu leiguhúsnæði, er það rétt? Nei, það er nú ekki rétt, en vissulega í þeim drögum sem að við sendum út til umsagnar, við erum með nýja reglur útlutun félagslegs húsnæðis í byggjar og höfum verið síðustu 2 ár og vorum að senda þær í annarskiptið í umsagnarferli til allra hagsmuna aðila okkar. Þar á meðal Öryrkjabandalags Íslands og fengum frá þeim mjög góða umsögn. Hins vegar var í rauninni kannski mistök að láta sko krónutölu fara inn í þessa. Því þessi krónutala er í rauninni ekki ennþá viss. Við erum ekki viss með hvaða krónutala eigi að vera þarna. Þannig að svona krónutala sem að kom fram, væri hún rétt, þá væri þetta... Já, við vorum í rauninni með krónutöluna sem er núna. Þarna inni, en þar sem að þetta verður reglur sem verða samþykktar þessu ári, það er mjög líklegt að það er hækki, en það eru svona alls konar efasemdir það hvaða krónutala nákvæmlega ætti að vera. En hins vegar breytingarnar sem við erum að gera eru margþættar. Við erum að búa til eina reglur fyrir allt félagslegt húsnæði, hvort sem að þú ert fatlaður, heimilislaus eða öryrki eða bara hver sem ástæðan er fyrir því að þú þurfir húsnæði frá Reykjavíkurborg. Við ætlum að setja þetta allt saman í eina reglur í staðan fyrir að hafa 4 eða 5 mismunandi
gera einfalda þetta fyrir íbúa þannig að þeir geti svona auðveldlega átta sig á því hver þeirra möguleiki og hversu líklegt að þeir fá úthlutað húsnæði. En ef að það á ekki lækka tekjuviðmiðið, á það þá að hækka og þá hversu mikið? Varðandi tekjuviðmiðið þá erum við ekki ennþá alveg viss. Við höfum stuðst í gamla reglugerð sem að hefur verið gert síðan bara 2004. Nú var hún ekki uppfærð í upphafi þessa árs, þannig að við höfum verið í viðræðum við ráðuneytið það hvaða tekjum við með síðu eðlileg fyrir sveitafélög af því að við erum að sjá þessar almennu íbúðir komin á markaðinn. Það hefur svona almennt verið talið að sveitafélöginni að taka þann hóp sem tekjum lægstur og getur ómögulega orðið sér út húsnæði annars staðar. Þannig að við erum svona höfum verið að funda með sambandinu, haft samtal við ráðuneytið og sveitafélögin hérna í kringum það hvaða tekju viðmið væru eðlileg núna og það hreinlega ekki komið á hreint. Hvenær má vænta niðurstöðu það? Já, áður en við samþykkjum þessar reglur endanlega þá verður það og við vonumst til að gera það núna á vor mánuðum þar sem að við höfum verið að með þetta undirbúningi lengi og viljum gjarnan fara að klára það. Einmitt. Þakka kærlega fyrir komuna, Heiða Björg. Fjármálaráðherra segir að tekist hafi einstaklega vel að nýta féð sem komið hefur frá bönkunum í uppbyggingu innviða. Í viðtalsáttum við stjórnmálaleiðtogana fyrir alþingiskosningarnar í október 2017 var rætt peningana frá bönkunum. Við teljum að það séu möguleikar að nýta til að mynda arðgreiðslur og bankakerfinu í einskiptis uppbyggingu eða aukna niðurgreiðslu skulda. Þarna er fjármagn sem ekki getið í langtíma áætlun ríkisfjármálum sem að við í sjálfstæðarflokknum sjáum fyrir okkur að við að nýta til þess að fara í þessa innviða uppbyggingu. Sigurður Ingi Jóhannsson vildi líka nota féð úr bönkunum í uppbyggingu. Bjarni Benediktsson formaður sjálfstæðarflokksins sagði þetta nákvæmlega sama í þetta. Já, ég heyrði Katrínu Jakobsdóttur vera til í þetta líka. Ég held að þetta sé skynsamlegt. Arðgreiðslur bankanna í ríkissjóð síðustu ár hafa verið mjög háar. Þá eru aðrar greiðslur eins og bankaskatturinn undanskilinn. Mest hefur komið í ríkissjóður Landsbankanum frá 2014 nemur upphæðin 121 milljarði króna. Arðgreiðslur frá Íslandsbanka nema tæpum 60,7 milljörðum á sama tíma en arður frá Arionbanka nemur 2,7 milljörðum samtals samkvæmt upplýsingum úr fjármálaráðuneytinu. Ríkissjóður hefur í heild fengið rúma 184 milljarða króna á 5 árum þar af 37,7 milljarða frá því ríkisstjórn Katrínar Jakobsdóttur tók við mánaðamótin november-desember 2017. Fjármálaráðherra ánægður með að fé hafi farið í innviðina. Já, mér finnst það að hafa tekist alveg einstaklega vel. Við sjáum það í fjármála áætlun þessara ríkisstjórna sem í gildi að við erum mjög að styrkja bæði efnahagslega innvið eins og við kallum þá, vegi og samgöngu mannvirki. Við erum í sérstöku átaki uppbyggingu vegakerfisins sem stendur og félagslegu innviðirnir eru líka að fá mjög mikla styrkingu. Hann segir að tekjur af fjármálafyrirtækjunum hafi verið meir en gert hafi verið ráð fyrir meðal annars vegna þess að ríkið á ekki lengur hlut í Arionbanka. Féð hefur líka verið notað í að greiða niður skuldir ríkissjóðs. Þessi mikla uppgreiðsla skulda og endurfjármögnun annarra skulda hefur mjög aukið svigrúm okkar til þess að fjárfesta betur í innviðum samfélagsins. Hlutfallslega létu fleiri lífið á flótta til Evrópu frá Afríku í fyrra þótt þá hafi tífalt færri lagt í þetta hættulega ferðalag en fyrir þremur árum. Fréttaritari RÚV kannaði hverju þetta sætir í Níger, einu fátækasta landi í jarðar, sem hefur verið þunga miðja flóttamannastraumsins frá Afríku. Þetta er hliðið að Sahara-eyðumörkinni. Hér streymdi það í gegn unga fólkið frá Afríku á fullkomlega löglegan hátt 5-6-7 þúsund á viku hverri í leitsinni að Evrópudraumnum. En eftir að þessir fólksflutningar voru gerðir ólöglegir vegna þrýstings frá Evrópusambandinu eftirlit hert og haldlagt á 10 bíla sem notaðir voru í þennan arðsama iðnar er talaflóttamanna nú aðeins tíund af því sem var. Flóttafólkið er nú háð fé gráðugum smyglurum sem fara fáfarna og hættulega slóða. En þeirra sem komast lifandi í gegnum mörkina býður annað víti á leiðinni til Evrópu, þrældómur, pyntingar og mannrán í lögleysinu í Líbíu. Því er nú töluverður straumur líka í hináttina til baka í suður eftir að draumurinn breyttist í martröð. Oui, on est là-bas, c'est grave. C'est obligé qu'on va se retourner dans notre village, dans notre pays.
Hingað Agadez, við rætur Sahara eyðimerkurinnar í Níger, hafa flóttamennindi frá Afríku engum streymt. Því bærinn orðin eins konar tilraunastöð Evrópusambandsins í þeirri viðleitni sinni að stemma stigu við flóttamannaströmmnum til Evrópu við rætur hans. En með mjög umdeildum árangri samt. Með því að veita samtals 140 miljörðum króna til Níger hefur Evrópusambandinu vissulega tekist að draga úr flóttamannaströmmnum í gegnum landið. En þessu inngripi hafa þó fylgt alvarlegar aukaverkanir. Ekki aðeins hafa hætturnar sem steðjaða flóttafólki aukist heldur situr Níger sjálft nú uppi með 300.000 flóttamenn sem annaðhvort eru strandaðir á leiðsyni til Evrópu eða komast ekki aftur til baka. Ýmist vegna ástandsins þar eða fátæktar þótt Sameinuðu þjóðirnar reyna að hjálpa þeim aftur heim. Sú hugmynd frakka að koma upp greiningarstöðum í Níger þar sem brýnustu hælisleitendur eru greindir frá öðrum og boðin landvist hefur það auki sogað að vongott flóttafólk allstaðar að úr Afríku til Níger sem umlukið stríðsvæðum. Og flestir þeirra 2000 sem Evrópa bauðst til að taka við eftir þessum opinberu leiðum hafa enn ekki fengið farseðli þangað. Efnahagslífið hér gekk að miklu leiti út á flóttamennina á leiðum landið. Abdurrahman fékk styrk frá Evrópusambandinu til að setja upp leigu á munum til veisluhalda gegn því að hætta að smygla flóttafólki yfir Sahara. Abu Kwatam tawa ni dai ake a gani saboda abar wancan tsofan aiki. Abdurrahman þó heppnari en flestir í hans stöðu því ekki aðeins þeir sem komu flóttafólkinu í gegnum eyðimörkina hafa nú mist lífsviðurværi sitt heldur var öll þjónustu og verslun há þessari búgrein sem nú ekki svipur hjá sjón. Á meðan Evrópusambandið fagnar árangrunum hér við rætur flóttamannavandans eru íbúar Níger því raunmætari en nokkru sinni fyrr og því freistandi að halda smyglinu áfram þrátt fyrir hætturnar. Þóttum hafi fækkað eiga smyglarar en auðvelt með að finna þá sem líta á flótta til Evrópu sem einu lausnina hversu hættuleg sem hún Í Afríku sprottin upp heil kynslóð ungs fólk sem þrátt fyrir aukna menntun sér þar enga framtíð vegna spillingar og örbirðar. Parce que ils vont finir comme des gens, des vieux étant toujours en train de travailler, toujours prêt à tout pour risquer leur vie. Rúmlega 60.000 mótmæltu fyrirhugaðri nafnabreytingu ríkisins Makedóníu í Aþenu í Grikklandi í dag. Til átaka kom milli mótmælenda og lögreglu fyrir utan gríska þingið en þar verða greidd atkvæði nafnabreytinguna í vikunni. Hún mjög umdeild í Grikklandi og hefur verið í áratugi. Grikkir segja Makedóna vilja sölsa undir sig grísku Makedóníu, hérað í norðurhluta landsins. Gríska ríkisstjórnin stóð af sér vantraust í vikunni, búist við að þingið samþykki að nágranna ríkið fái að heita Norður Makedónía, en mótmælendur krefjast þjóðaratkvæðagreiðslu. Δικαιούμαστε να κάνουμε δημοψήφισμα για το όνομα της γειτονικής χώρας σε αντίθεση με αυτά που ισχυρίζεται ο Πρωθυπουργός μας. Για τη Μακεδονία έχουν χυθεί ποταμοί αίματος. Εμείς σαν Μακεδόνες δεν παραχωρούμε ούτε ένα γράμμα από αυτό το ιερό όνομα. Είναι επιζήμια για τη χώρα μας. Καλά είναι να λυθεί το θέμα των Σκοπιανών, αλλά να λυθεί με τους δικούς μας όρους και πάντα για το καλό της δικιάς μας πατρίδας. Net öryggismál eru vígbúnaðar kapplaup og það þarf að fjárfesta meira í þeim, segir vísindamaður við Oxford Háskóla. Formaður net öryggisráðs segir nýtt stjórnarfrumvarp þessi mál skipta miklu. Reglulega berast fréttir af innbrotum í tölvukerfi þar sem gögnum stolið og þeim lekið á netið eða gögnum læst og lausnargjalds krafist. Yassim Happa, vísindamaður og kennari við Oxford Háskóla kom hingað til lands í bóði samgöngu og sveitarstjórnarráðuneytisins til að fræða fólk net öryggi og ógnirnar sem almenningur, fyrirtæki og stofnanir standa frammi fyrir. Hópur frá Oxford vann á síðasta ári skýrslu net öryggismál hér á landi fyrir stjórnvöld. Þar koma fram 120 ábendingar úrbætur. Happa segir eitt mikilvægasta verkefnið að skilgreina ógnirnar og uppfræða almenning. Þá þurfum við að fjárfesta meira í netöryggismálum. Oh, absolutely. I think cybersecurity is one of those things that it's always changing. It's a very dynamic sort of environment. What wasn't a threat yesterday is now a threat and new threats will continue to emerge as time goes on. And so there's always going to be new types of threats, but also you have to address threats that exist today that may not be necessarily be very understood and that's sort of where a lot of the research. Fyrir Alþingi liggur nú frumvarp samgöngu og sveitarstjórnarráðherra öryggi net og upplýsingakerfa mikilvægra innviða. Formaður net öryggisráðs segir að frumvarpið færi samfélaginu ágóða. Það skiptir okkur mjög miklu máli að fá slíkt frumvarp samþykkt.
með því þá myndi svona staða netöryggismála hér svona lagaleg staða þeirra vera orðin svona svipuð eins og á meginland Evrópu. You will always be on your toes when it comes to cybersecurity. It is an arms race and it very much is a cat and mouse game where you have to always be on your toes and make sure that you are prepared for the worst and hope for the best. Hér glæni í frétt. Rútuslys varð á Kjalarnesi nú rétt fyrir klukkan 7. Samhæfingarmiðstöð hefur verið virkjuð. Frekari fréttir af þessu slysi verða fluttar á ru.is. Slökkviliðsmenn í Kaliforníu í Bandaríkjunum fóru í óvenjulegan björgunarleiðangur helgina eftir að tilkynning barst hest sem festist í ruslagámi við hesthús í borginni Huntington Beach. 18 vetra klárin Rodeo fældist þegar eigendur hans voru að teima hann úr hesthúsinu og í óðagotinu ráfaði hann af stað ofan í gámin og sat þar fastur í nokkrar klukkustundir. Fjöldi manna kom að björgunaraðgerðum en Rodeo, sem vegur rúm 600 kíló, var lyft úr ruslinu með lyftara og komið aftur á básinn sinn. Hann slapp með skrámur en var hálf skömmustulegur eftir bröltið. Klukkan 7:30 hefst leikur Íslands og Frakklands á heimsmeistaramóti karla í handbolta. Leikurinn fer fram í Köln í Þýskalandi og þar Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson íþróttafréttamaður. Þorkell, það ljóst að verkefni kvöldsins verður erfitt fyrir Ísland, ekki satt? Jú, það óhætt að tala það að þetta verði erfitt, enda eru mótherjarnir í kvöld ríkjandi heimsmeistarar og líklega bara besta lið, svona jafnbesta lið heim síðustu 20 árin, en leikurinn byrjar að sjálfsögðu í 0-0, þannig að auðvitað eru möguleiki fyrir okkur, við Íslendingar erum ekki þekktir fyrir að það gefast eitthvað upp fyrir fram, en það gerir samt verkefnið ekki auðveldara fyrir okkur að Aron Pálmarsson og Arnór Þór Gunnarsson verða ekki með í leiknum í kvöld og ekkert meira með á mótinu vegna meiðsla. Það kemur þá í hlut Óðins Þórs Ríkarssonar og Hauks Þrastarssonar að spila leikinn í kvöld í þeirra stað. Þeir eru 17 og 21 árs og fá sína eldskírn á stórmóti að móti heimsmeisturum Frakka, þannig að þetta verður mjög spennandi. Hvað er í húfi fyrir Ísland í kvöld? Það sem í húfi fyrst og fremst bara að ná góðum leik og auðvitað að ná stigum ef hægt og ef við myndum vinna þennan leik að þá værum við að fara í leik við Brasilíu á miðvikudaginn líklega það að ná fjórða eða fimmta sæti. Fjórða sæti gæfi okkur þáttökur rétt til að spila sjöunda sæti og þar með komast inn í Ólympíu forkeppni. En ég held að fyrst og fremst ættum við bara einblýna á góða frammistöðu leiknum á eftir og bara sjá hvað gerist. En leikurinn hefst klukkan 7:30, HM-stofan hefst að loknum fréttum og leikurinn að sjálfsögðu sýndur beint hér á RÚF og lýst í útvarpinu á Rás 2. Glæsilegt, takk fyrir þetta Þorkell Gunnar. Og þá ætlar Sigurður Jónsson að segja okkur frá veðri. Já, það kuldadýn framundan. Það reyndar smá hláka sem kemur með skilum sem að ganga yfir landið í nótt, en síðan erum við inn í bláa litnum, þannig að það eru kaldir dagar og svona sérstaklega þegar kemur fram á þriðjudag, miðvikudag. En það lagð hérna við á Grænlandshafi sem svona nálgast okkur og skil frá henni sem að ganga yfir landið í nótt með sunnan hvassviðri um vestanvert landið og hríða veðri svona fram eftir kvöldi og síðan á morgun þá verður svona þessi lagð hægt og rólega að ganga úr sögunni og á þriðjudag og miðvikudag gert ráð fyrir að verði komið haglendis veður hjá okkur. En í kvöld þá koma þessi skil inn á landinu og það fer nú að byrja nú á því að snjóa suður og vesturströndinu en síðan breytist þetta í slyddu og rigningu og þá má gera ráð fyrir að það rigni á láglendi bæði sunnan og vestanlands í nótt með hitastig svona á milli 3 og 5 6 stig en síðan ganga þessi skil svolítið hratt yfir landið í nótt og að hátti á morgun að þá verður nú sá lagðamiðan hérna við suðvestuströndina og nú gert ráð fyrir að austan við hana verði sunnan hvassviðri og gæti jafnvel slegið í storm á Suðurlandi um tíma en síðan mun kaldara loft sem að fylgir í kjölfarið og síðan á svona seinni partin á morgun og þá verður lagðamiðan komin hérna inn á mitt land og þá má nú gera það fyrir því að þá verði komið svona élja gangur um landið vestanvert. En síðan á þriðjudaginn þá nú gert ráð fyrir því að það verði komin hægavindur og frost allt land og þá má nú gera það fyrir einhverjum snjójöljum hérna um vestanvert landið en björtu veðri austanlands og síðan á miðvikudaginn gert ráð fyrir að sólin verði farin að skína vestan til landinu en aftur á móti snjói austan til. Það verður sem sagt frost og snjókoma framundan en einhver sól svona þegar kemur fram í vikuna. Þá ætlum við að renna yfir það sem var helst í þessum fréttatíma.
Formaður Öryrkjabandalagsins segir að Reykjavíkur borg ætli að setja svo þröng skilyrði fyrir félagslegu leiguhúsnæði að öryrkjar á strípuðum bótum eigi ekki möguleika á því. Hún telur lög vera brotin. Evrópusambandið reynir nú að stemma stigu við fólksflótta frá Afríku við rætur vandans. Í fréttatímanum fórum við til Níger til að skoða árangur og afleiðingar þessarar tilraunastarfsemi. Tugmilljarða greiðslur bankanna í ríkissjóð hafa nýst einstaklega vel til uppbyggingar innviða, segir fjármálaráðherra. Hann og aðrir forystumenn stjórnarflokkanna lofuðu því fyrir kosningar. Tugþúsundir mótmæltu fyrirhugaðri nafnabreytingu ríkisins Makedóníu í Aþenu í Grikklandi í dag. Lögregla beitti táragasi gegn mótmælendum sem köstuðu eldsprengjum og grjóti að lögreglu. Þessum fréttatíma lokið og við tekur upphitun fyrir leik Íslands og Frakklands á HM í handbolta. Næstu fréttir eru í útvarpinu klukkan 10. Takk fyrir samfylgdina og verið þið sæl.